العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على نبي شيخنا. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين، آمين يا رب العالمين. نعم، إن كان المادح كاذبا في مدحه بارتكاب المبالغة والغلو تأكد تكذيبه وزجره. Tetapi jika adalah orang yang memuji kita itu maada-ada, kada memuji kada, cuma maada-ada. Dalam waktu inya memuji kita itu dengan melakukan pujian yang melampaui batas, padahal inya maada-ada. Ta'akkada takdzibuhu wa zajruhu, maka kita hendaklah sedikit tegas mendustaakan penderan inya itu dan melarang inya. Jangan sampai maada-ada. Kita nang kada penyembahyang, diambungnya penyembahyang, tu kan maada-ada. Inya gin tahu, berarti mululu ngarannya. Kita larang, jangan kaitu nyawa. Nah, kada bulih, nyawa tahu ja unda urang kaini. Nah, kaitu. Wa alaihi yuhmalu qauluhu sallallahu alaihi wasallam, maka masalah ini, inilah yang yuhmalu, ditanggungakan pahamannya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ke masalah ini ada hadisnya. Jadi bila urang tu memuji kita maada-ada, melampaui batas, nah, nang kada bujur tu dipuji-pujinya kita, itu maulu-ulu kalo ngarannya. Nah, ujar Nabi, "Uhthu turaba fi wajhil maddahin." Hamburakan olehmu akan tanah ke muka orang yang suka memuji maada-ada. Nah, jadi jangan hadis ini dipakai kepada rombongan maulid. Nah, jangan, iyalah, tesalah memakai hadis ini nih. Hadis ini tadi yuhmalu qauluhu sallallahu alaihi wasallam ini alaihi, ala masalah nang in kanal madihu kadziban itu tadi. Nah, jadi membaca kitab tu jangan maalang-alang, atau membaca hadis tu jangan maalang-alang. Ambil hadis, uhthu turab fi wajhil maddahin, hamburakan olehmu akan tanah, bahasanya tu tapakakan ka muha inya, urang nang mamuji-muji tadi. Nah, lalu ai ini dalil menyatakan bahwa maulid itu kada bulih. Wah, membaca syair manakib wali-wali kada bulih. Nah, jangan, jangan. Jadi, baca kitab Bukhari betafsir, jangan memaham seronganan. Baca kitab Riyadus Shalihin betafsir, jangan memaham seronganan. Hah? Betakun lawan ahli tafsir hadis. Saapa gerang kealiman sorang lawan ahli tafsir nitu? Baik menuruti supir nang ada, nyata selamat sidin tahu di jalan. Mun sorang ni hanyar am bejalan di situ. Mun kena, munnya kada kena ya sasat. Misalnya memaham hadis ni nah. Jadi famadhuhu hina idzin manhiyun anhu. Nah, pujian inya nang maada-ada tadi, ketika inya melakukan pujian itu dilarang. Kada bulih inya memuji kaya itu. Wa kadza, nah, demikian juga masalahnya sama. Lau kana madhuhu, jikalau pujian itu tadi, yurisu indal mamduh ghirratan, menimbulakan lawan urang nang dipuji itu tipuan. Nah, jadi kita gin mamuji Nabi, katanya nang mamuji wala, kita gin mamuji wali. Nah, urang wali, urang nabi itu tahu jurus dipuji. Hah? Kada mungkin gerah, tetipu. Malah pujian itu menambah-nambah makrifat lawan mereka. Iya kah? Nah, kalau pujian tadi, ambungan tadi maulah mereka berdosa, jangan ketuju maambung urang, cagar gugur ke silahu. Lah, hati-hati maambung kawan. Situlah wahini lah nuntut ilmu, oh, situlah wahini ibadat, himung, gonol hidungnya. Sombong nih, kita nang berdosa. Nah, amun memuji wali itu mereka tambah naik. Memuji para nabi itu mereka tambah naik. Allah sendiri yang sudah memuji, wa innaka la'ala khuluqin azim. Innahu ni'mal abdu innahu awwab, dan lain sebagainya. Itu pujian. Tapi nang dipuji siapa? Amun mamduh tadi cagar tetipu, jangan, jangan. Baik beranai. Dahanu nang memuji ni ada maksud jua. Situlah wahini mau ujung-ujungnya minta duit. Ha. Maambung urang jua tuh, ujung-ujungnya minta pujian tadi, memuji tadi minta duit. Nang kita bahas sekarang adalah satu, nang penting banar, bila dipuji sadar kita kada pantas untuk dipuji. Dan dimulai dari apa? Harus perasaan kita meyakini bahwa kita ni kededa alasan untuk dipuji. Itu dulu sadar-sadar. Kita ni betajak di dalam hati, aku ini kededa alasan untuk mencari-cari pujian. Jadi bebaju hanyar handak dipuji, kededa alasannya handak dipuji tuh. Ha, beputih-putih muha lakian nih. Pakai apa ya, sabun Sunlight misalnya. Mbah, supaya putih muha misalnya nih. Lalu handak minta dipuji. Iyalah, kededa alasan tu, kededa. Alasan tu kededa. Ya kah? Kenapa jadi kededa? Itu tadi pang. Putih itu barian siapa? Kebaikan siapa? Itu dulu, unda kededa alasan handak becari-cari pujian. Itu unda kededa. Kededa tadi pang. Lalu geretek hati kita handak minta puji itu kada kawa timbul. Itu dulu nang dimatii. Cancang habis dulu. Cancang habis tu pang, lenyak-lenyak. Itu dulu dasar nang harus kita apa? Matii. Nah, lalu pang urang memuji. Allah datangkan pujian. Pas lawan latihan. Kita tadi sudah begeretek di hati, kadada alasan dapat pujian. Pang urang memuji. Nah, timpasakan perasaan tadi. Bahwa kita kada dapat pujian, kada patut dapat pujian. Saat urang memuji, saat urang balum memuji, kadada alasan unda becari-cari pujian. Kadada, kadada alasan. Kaya apa aja, kadada alasan. Saat urang memuji, jangan merasa patut dipuji. Nah, itu nang penting. Satu. Nang kedua, memuji Nabi, memuji Rasul, memuji wali disuruh. Kada apa-apa, jangan bingung, jangan ragu-ragu. Kalu pina sidin kada ingat lawan Tuhan, ya bah bungulnya. Itu jahat sangka ngarannya lawan Nabi, lawan Rasul, lawan wali. Hah? Urang wali itu sudah ma'rifatnya tinggi, apalagi Nabi, apalagi Rasul, apalagi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Jadi jangan ragu. Nah, mun urang ambungan, jangan diambung, biar inya taambung sorangan. Kada bulih kita. Urang tuh ketuju dipuji, jangan ambungan. Jangan, biar aja beranai, tesalah kita. Nah, tiga macam dah. Tiga macam dah masalah pujian ini. Jadi alasan untuk dapat pujian kadada, alasan mencari pujian kadada. Pang handak memuji urang, pilihi urangnya. Nah, ya kalo. Jadi hadis nang melarang tu hadis yang kada berataan hantam beramuk kada. Tawakakan tanah ke muha urang nang memuji, wah. Ini dalil jar bahwasanya maulid itu luput. Kada bulih memuji-muji itu. Kena jadi syirik, kena mengkultusakan. Kadada pang. Kadada. Malah kita wajib lah urang beiman baiktikad seyakin-yakinnya bahwa afdalul khalqi alal itlaq nabiyuna. Paling hebat manusia itu Rasulullah, wajib kita beitikad. Jangan takutan. Oh, kada wani jar. Apalagi ada nang bapadah, Rasulullah haja jar belum tentu masuk surga. Oh ma, iih, kesian lah. Karena kadada jaminan. Nah, jaminan kadada. Jaminan kadada. Datang di mana jaminan kadada. Sudah surga diulahakan, dijulung lawan Nabi pulang. Terserah Nabi lagi handak membagi. Bisa nang memadahkan nang itu tuh bisa kada dapat bagian. Jangan, jangan. Wa alaihi, nah, wa yaghlituhu fi nafsih, dan menyalahakan inya dalam dirinya. Ya, tertipu tadi. Ghalata asal makna salah. Artinya inya kada bisa menangkis. Salah inya akan orang nang memuji tadi lawan dirinya nang dipuji tadi. Artinya inya kada kawa menangkis, salah tadi tuh. Jadi mbah dipuji, ya nang bocap tuh, hanyar aja katahu jar. Nah, itu tah, yaghlitu tah, tasalah. Aturannya inya harus saat dipuji tadi jangan tertipu, dan inya harus sadar lawan dirinya. Tapi ini sudah tertipu, salah pulang lawan diri. Maambung pulang, umpat mengganii urang maambung, urang maambung sorang, sorang maambung jua. Nah, itu jar Nabi napa? Wa alaihi yuhmalu qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Masalah inilah lalu ada hadis yang dipaham, ditanggungakan ke sini, liman, bagi ada urang, madaha indahu rajulan, urang tadi memuji-muji indahu pas Nabi hadir. Urang tadi memuji rajulan, ada urang lain. Ujar Nabi lawan man madaha, lawan man madaha, apa jar Nabi? Qata'ta unuqa sahibik. Nyawa sudah menyembelih leher kawan nyawa. Ya kan? Karena nang dipuji tadi tetehi apa, terjebak, tertipu, dan inya maambung-ambung lawan dirinya. Wa qala, dan Nabi lagi menambahi, iyyakum wal madha, tinggalkan olehmu memuji-muji. Fa innahu adzibhu, karena pujian itu sama lawan menyembelih. Ya kah? Al-madhu adzibhu, yakni al-madhu kadzibhi. Tasybih balik nih. Kaya banar lawan sembelihan. Nah, jadi paham sudahlah hadisnya lah, nang melarang ikam arahakan ke mana, ya lah. Hadis. Al-mu'minul haqiqiyyu, urang baiman yang sempurna imannya, yaitu merasa kada dapat pujian, merasa kada pantas dipuji, merasa kadada alasan becari-cari pujian. Idza mudiha, kebetulan inya ini dipuji urang, uma bilang iih ja urang memuji inya. Apa yang timbul di dalam hatinya? Bangga? Kada. Sombong? Kada. Inya malah istahya. Asa takurucut bigi peler. Itu bahasa aku aja pang lah maarti. Supan. Supan. Kita minjam kendaraan kawan, kita disuruhnya menunggang, kawan nang ampunnya di belakang, datang urang memuji maambung-ambung kendaraan nang itu. Wah, situlah wahini bisi kendaraan. Asa takurucut tu pang bigi peler, urangnya di belakang. Ampun kendaraan di belakang, maka bini pujinya. Namun sawat jua lah, hanyar aja katahu dasar bungul. Dasar bungul bisa. Dasar liwar bungulnya. Istahya minallah. Asa supan inya bebangga diri, baagak lawan Tuhan tu kada wani. Urangnya ni malihat inya lawan inya, mandangar lawan inya, tahu lawan inya. Pang urang memuji nih, Allah kan mandangar, Allah malihat, Allah tahu, artinya parak. Mintu lah. Nah, sama tadi minjam kendaraan tadi, ampunnya di belakang sorang, dipuji urang kita, uma asa supan mun sawat bangga jua, supan mun sawat sombong jua. Ay yutsna alaihi biwasfin la yashhaduhu min nafsih. Inya supan banar marasa dapat pujian itu. Inya kada pantas minta dipuji. Jadi supan inya mengakui pujian itu inya nang dapat, supannya. Itu urang beiman. Jelas. Nang saat urang memuji nih, inya supan merasa dapat pantas pujian itu. Supan inya. Kanapa jadi supan? Inya merasa dipuji tadi, mudiha mudiha biwasfin la yashhaduhu min nafsih. Karena inya merasa dipuji tadi dengan kelebihan yang dipandangnya kadada dalam dirinya. Supan inya. Supan merasa pantas. Urang memuji kada kawa disalahkan. Yalah. Urang maambung kada kawa disanti, kada kawa dimamai. Cuma nang inya supan itu merasa dapat pujian. Harusnya inya nang dipuji siapa? Di belakang, bukan inya. Nang patut dipuji nang di belakang, bukan inya. Nang pantas dapat pujian itu nang di belakang, tapi inya nang dapat. Inya nang dapat supan, inya merasa dapat tu nah. Inya arti supan di sini, inya merasa kada pantas dipuji. Nah, ini waktu dipuji. Ya, waktu dipuji ini anunya, amalannya. Ndak kada pantas. Tapi kada usah disuaraakan. Tu bore pulang. Situlah wahini penuntut banar. Oh, kada pantas, kada dapat pujian. Allah segala-galanya. Bore. Berani aja. Itu ngarannya bore. Ay la yara dzalikal wasfa alladzi mudiha alaihi itu min nafsihi. Kadada merasa inya kelebihan yang dipuji orang alaihi karena kelebihan tadi itu kada pernah inya memandang min nafsi, ada dalam dirinya. Wa innama yarahu, malah inya memandang al-wasfa, kelebihan sifat tadi, minnatan minallah, itu kebaikan Allah yang patut dipuji Allah, inya, bukan inya. Fala yashhadu min nafsihi sifatan mahmudatan, maka inya kada pernah merasa di dalam dirinya itu baisi sifat nang patut dipuji. Yastahiqqu biha, yang berhak ia dengan sifat nang dipuji tadi, an yusna alaih, untuk dapat pujian. Nah, ini orang beriman. Nah, jadi anak-anak muda, bahwasanya akhlak nang bagus lawan Tuhan, jangan merasa pantas dipuji. Tapi jangan jua menyurung hinaan. Hina aja unda. Unda hirang pang. Unda lutung pang. Unda miskin pang. Jadi ja kawan, asa bujur. Kan luput jua. Berandai aja. Kita asyik dengan Allah. Allah rahasia. Kita asyik dengan Rasulullah karena beliau kelihatan. Dan Rasulullah ini adalah bulat kisah Allah Ta'ala. Maka kita asyik dengan Rasulullah. Kita asyik dengan wali-wali karena mereka ganti Rasulullah. Khalifah Rasulullah. Maka memuji wali sama memuji Rasulullah. Memuji Rasulullah sama memuji Allah. Hah? Menghadiri jenazah wali itu sudah dapat keampunan. Iya. Buka Nasaihul Ibad kalau kada khilaf, cuma halamannya kada hafal aku. Buka aja, ada di situ. Sebukuan kitab tuh nah baca dapat aja tuh. Kan dimapa lagi? Ada di dalam Nasaihul Ibad karangan Syekh Nawawi Banten nih sarahnya. Mahadiri jenazah wali tuh bulik diampuni dosa. Kiasannya mahadiri haul wali dosa diampuni jua. Kan kaya itu tuh. Duduk aja. Bulik, insya Allah ayu aja. Karena nang dihauli ini siapa? Wali. Pasti sidin membalas, hal jazaul ihsan illal ihsan. Apa itu haul jar? Setahun sekali haul. Kalau sebulan tah sahar. Bahasa Arabnya tah. Kalau setiap hari pang, yaum. Kalau seminggu sekali pang, usbu. Nah, handak bahasa Arab nang mana handak. Nah, menyembahyangkan orang mati itu disuruh. Padahal orang mati sangat nang apa dah? Sama tia manusia jua. Ya lebih apa bedanya? Sidin mati kada babaju jua. Bakain kapan tiga jua. Ya Allah. Sama ai kaya urang mati nang lain jua. Bahinak lah sidin, kada jua. Bergerak lah sidin, magin ai kada. Tapi lain menyembahyangakan wali, lain lawan menyembahyangakan wala. Lain. Lalu puluhan ribu orang menyembahyangkan wali, syirik lah. Ya Rasulullah. Tu mayitnya ada di hadapan. Lalu maadaakan pulang doa mendoa. Sembahyang mayit tu kalau Allahummaghfir lahu mintu lah, warhamhu mintu lah. Ini sama bahaul. Pintar ai. Ini sama bahaul nang Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' madkhalahu. Nah. Wa abdil daran khairan min darih. Nah. Wa ahlan khairan min ahlih. Wa zaujan khairan min zaujih. Wa adkhilhu jannata. Muntai ni. Bahaul lakon itu ngarannya. Iya lako. Sembahyang mayit itu kalau doanya. Coba tinggal. Kada sah pintar ai. Pamulaan dulu Fatihah. Iya lako. Dua salawat. Tiga hanya doakan mayit. Mbah tu sambung pulang. Allahumma napa? Fir lana walahu wali ikhwanina ladzina sabaquna bil iman. Kan bunyi sabak. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina itu konnya. Iya leh. Nah. Itu bahaul pintar ai. Itu bayaum, mintu hanya bahul pang bayaum. Nya hari itu hanyar mati. Lalu mahaul, mendoakan pulang lawan mayit tadi, doan sidin naik pangkat, didoakan. Nang dibaca napa? Yasin. Hadisnya ada, bacakan lawan nang sudah mati Yasin. Nah, Yasin. Badoa sagan urang mati. Napa dalilnya? Nah, Allah apa? Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Lalu menyembahyangkan wali gonol pahalanya, nah mahadiri haul wali lah, maginnya. Ya nang kadang-kadang tu, wah, tulak bebinian mahadiri haul wali, beijin kada lawan laki. Laki bangun guring hilang bini. Kada boleh. Ya Allah. Nah. Mahauli kuitan. Ai, itu alahan pada haul, Rabbighfirli wali walidayya. Hari-hari malah kita bahaul, betahlil, mahadiahi kuitan. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya. Han jadi pang tadi ulun, jangan membaca hadis tu maalang-alang. Baguru pintarai, jangan paman Google guru nyawa. Paman Google tu sudah almarhum. Deda. Kadada, adalah paman Google tu wujudnya sama Palui. Nah, manakah ngaran Palui tu kada tahu jua. Di manakah kuburannya. Iyalah. Ini Rajab parak nah. Isra Mi'raj, kelebihan nang kada pernah diberi oleh Allah kecuali kepada Rasulullah. Nah, maka kita memperingati, kita nang berhak memperingati. Wah, pantas ampun Nabi kita. Mengumpul urang banyak, mengiau. Mengiau urang berbuat kebaikan, kada salah. Isinya acara napa? Muji Nabi. Salah napa yo muji Nabi? Nabi itu dipuji kada papa. Ayo ha. Nah, tuntung muji Nabi, ceramah, nasihat agama. Tuntung nasihat agama, doa. Tuntung doa, makanan. Nah, memakani urang, tunul pulang pahala. Nah, bulikan, di mana yo salahnya? Salahnya tu di mana? Oh, pintar. Salahnya di mana? Batu pulang, nang bubuhan rombongan maulid dibari duit. Nah, penceramah dibari duit, besadakah pulang. Salahnya di mana? Memperingati Mi'raj tu guru jar, mun pas 27 lah, kada pasti. Mi'raj tu pokoknya kelebihan Nabi, memuji Nabi tu babila aja bulih, kada bisa. Kada nang pas tanggalnya pang hanya memuji. Bahwa memuji urang nang patut dipuji tu setiap detik, setiap saat, setiap waktu. Jangan pernah kada ingat, jangan pernah lupa. Habis ai. Nah, jadi bemaulid, bemi'raj, nisfu nih. Malam nisfu tu malam harat, doa dikabulakan. Kadada hadis nang menyuruh beibadat. Siapa nang madahakan? Beibadat tu tiap malam. Bagus hadis ai. Kadada hadisnya jar malam nisfu Sa'ban tu basembahyang tasbih. Nyawa kada pintar. Nabi menyuruh bila kawa sembahyang tasbih tu pintar ai jar Nabi tiap malam. Munnya kada kawa tiap minggu, kada kawa tiap bulan, kada kawa. Nah, ya nisfu pintar ai. Mbah kada kawa tiap malam, kita ni dasar manusia nang bilang hapus pengolernya. Jangan tasbih gin mencari nang laju. Banlas-banlas saja tasbihnya. Kebarungan imamnya tukang bengkel nih. Banlas-banlas. Nah, baca Yasin, berdoa sebelumnya. Kenapa jadi Yasin? Ai, hadis Yasin lima quri'at lah. Bahkan secara umum, khudz minal Qur'an ma syi'ta lima syi'ta. Ambil ayat Al-Quran apa aja, niatakan sagan nangapa aja. Hah? Apalagi hadis ada, apabila handak membaca Yasin, berniat, niatnya akan dikabulakan berkat Yasin. Sama urang handak minum Zam-Zam dah, berniat, baca doa, kabul niatnya, apa doanya sebelum minum Zam-Zam. Nah, Zam-Zam diisi barakat. Nah, Yasin diisi barakat, ya nang urang bahari membaca Yasin ta. Kanapa jadi semain tasbih jar? Dusa bahari lawan dusa akan datang diampuni. Han, ya nang bejurut urang malam nisfu Sa'ban beibadat. Kenapa? Maharap doanya kabul. Pertama napa? Doanya, doa malam nisfu Sa'ban dah. Minta dipanjangakan umur dalam segala bentuk ibadat isinya. Nah, diampuni dosa. Nang kedua napa? Minta rezeki nang halal lagi betuyuk. Heeh. Kabul ikam, kadada lagi nang behutang. Heeh. Iya jako, wihini ni pertama mudahan iyalah kekanakan-kekanakan ni jangan ada nang kada naiknya sekolah. Iyalah, ni ulangan ujian UN yang ada ni. UN. Bilanya kada naik, ya ta jinet kena ta. Koplo ta. Lempok ta. Nah, maka datang jua ke majelis. Tahanyunyung, tahanyunyung jua bajalan. Ala rumah guru Yuhdi jar. Camuh jua. 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun kada lulus. Nang kadua mudahan rezekinya halal banyak. Nah, karena nih generasi-generasi muda nih kena mun kada kuat hati dirayunya oleh dunia. Urang bisi rumah sorang balum, urang bisi perabot mahal sorang balum, handak lo behutang ta. Duit dede. Akhirnya behutang, behutang nang bayar 1000, behutang 1000 itu ja gin peneng ikam. Behutang 100 juta lawan kawan, bayarnya 100 juta, itu ja peneng, bisa ja juhur enam rakaat. Gara-gara nang 100 juta ni nih, apalagi behutang 100 bayar 150, maginnya ai. Nah, Allahu Akbar, juhur benyaring. Bismillahirrahmanirrahim. Makmumnya ni pulang asa Jumahat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya jua berataan. Asa Jumahat. Dua rakaat bediri, subhanallah, jangan di belakang. Asa Jumahat. Tahu sembahyang juhur. Nah. Jadi mudahan kita dibari di Banjarmasin ini rezeki banyak lagi halal. Mudahan Allah jagaakan Banjarmasin daripada yang haram. Biar aja banyak tapi halal daripada dikit tapi haram. Bujuran. Mbah kita ni bisi Tuhan pang, bepikir seronganan mauk, mungut seronganan mauk, Tuhan ada, kawani Tuhan, jadi ampih mauk. Julung lawan Tuhan, nang bisa menyupir ni Tuhan. Mun sorang nang memikirakan supir menyupir, peneng jalan ni penuh dengan liku-liku, laki-laki tak laku-laku. Mudahan nih malam nisfu palak nah. Adakah guru jar dalilnya hadis bahwasanya menyuruh beribadat malam nisfu? Nah, pokoknya kadada larangan beribadat malam nisfu. Ayo, ungkai hadisnya, adakah nang melarang malam nisfu beribadat? Mun kadada larangan berarti boleh menggawi, itu ja dalilnya. Yalah. Bid'ah, bid'ah. Ikam munnya handak nuruti Nabi tarus, ayo beunta. Wah. Jadi ka majelis beunta, oh, banyak mana parkir unta tuh. Allah, bulikan bebuhan pian hara, bebuhan petugas mastam bersih tahi unta aja. Kadada kawa nang apa. Entah. Nuruti Nabi pang, adalah zaman Nabi mobil, dada. Alih ai. Kadada larangan handak bamobil tu, kadada larangan. Bakandaraan, baojek. Nah, apa gerang arti bid'ah tuh? Kadada nang di zaman Nabi jar. Masya Allah, kan malang-alang mengaji tu malang-alang. Lalu bakalahi lawan urang tuha, maka urang tuha nang dilawani, nang wali-wali, nang alim-alim. Hah, aku ni kada sangit kada, cuma menggerigit. Sayang, sayang. Bujuran tu, belah ja dadaku, matilah aku. Ih. Bah, munnya bid'ah basalawar, bid'ah. Ayo. Bejas, bedasi. Ya Allah. Apa dalil dasi guru jar? Buka Bughyatul Mustarsyidin tah. Bulih. Mananya ja bacaannya, nyawa gin bisa membaca. Ujar Habib Salim Jindan nih, nang wali di Jakarta nih bahari, "Man lam yalbas dasi faqalbuhu qasi." Salim Jindan, Habib Salim Jindan, doktor datang. "Eh, Pak," kalau dilihat-lihat, Bib, jantung pian nih 3 hari lagi mati, ente yang mati di situ. 3 hari dasar doktornya nang mati. Telawan nih Habib Salim Jindan. Hadir di acara. "Beb, gimana hukumnya, Beb? Tuh, ada patung ayam, Beb, di dekat pian, Beb." Lemari urang tuh diisi patung-patungan ayam. "Gak apa-apa," kata Habib. "Beb, itu kan patung benda mati. Siapa bilang mati?" kata Habib. "Oh, oh, oh, oh," dia betengkook ayamnya. Talawani Habib Salim. Urang wali. Bahari wali-wali itu nya setumat mana bakumpulan. Habib Saleh Tanggul, Habib Salim Jindan. Bubuhan tokoh-tokoh Habib Ali Kuitang. Bubuhannya tuh, ya Rasulullah. Habib Muhammad Ba'bud Lawang, wali-wali di Jakarta situ. Di Surabaya banyak jua wali-wali. Wali kadadaan lagi jar. Napa buktinya? Baras belarang. Apa hubungannya baras belarang lawan wali? Eh, dunia becamuh jar, berarti wali kadada. Kadada hubungan. Wa innama yashhadu dzalik min rabbih. Inya memandang puji-pujian yang patut, kelebihan yang dimiliki itu semuanyaan min rabbih. Itu dari Tuhan, kebaikannya itu. Hah? Nah, mudahan ini nang anum-anuman lah. Jadi kalau ai, apa gerang, apa gerang yo alasan dapat pujian tuh. An, jadi bubuhan ikam, kita-kita ini jaga aja hati. Kayak apa cara menjaganya? Andak pondasi dulu. Apa pondasinya? sorang merasa kadada alasan untuk dapat pujian. Itu ja pang tajak. Jadi kadada tapikir handak minta lawan pujian atau saat dipuji merasa patut dipuji. Kadada, insya Allah kadada. Tapi mun kadada pundasi nang itu, ngaran gin kadada pundasi, rumah lanting. Kata kurang apa talinga ya nang bangun di Pulau Kembang tuh. Wa fa iza asnan nasu alaih, lalu masalahnya apabila manusia ni memuji-muji lawan inya, wa dzakaru mahasinahu, lalu menyebut-nyebut kebaikan-kebaikan. Kada salah basar kita dilihatnya bagus, ya kalo. Ikam ni misalnya nulungi urang, bagus lah. Ikam basadakah lawan urang, bagus lah. Dipuji urang sidin tu pambarian, kada salah. Sidin tu urang kabaikan, kada salah. Jangan didustaakan itu, karena memang itu inya melihat, inya mengetahui. Mbah, kitanya aja apa? Istahya minallah, maka inya harus supan. Merasa patut dipuji, itu nang supan. Amunnya merasa Allah yang patut dipuji, itu yang ada di dalam hatinya. Nang kadada dalam hatinya merasa inya nang patut dipuji. Kadada itu. Bang dipuji urang, supan inya mengakui. Datang di mana mengaku-ngaku, inya ja sudah batajak pondasi, ujar inya kada pantas dapat pujian. Jadi kada akan mengaku-ngaku, malah supan mengaku-ngaku. Minallah, supan mengaku-ngaku merasa pantas dipuji lawan Tuhan. Istihya ta'zim wa ijlal, malu yang datang dari betapa kebesaran dan kehebatan Allah. Uma, kalah pengaruh kita. Urang nang meminjami di belakang. Sawat misalnya dipuji urang koyo, dasar kada bemuha. Kehebatan orang, kebaikan orang ini mempengaruhi utak kita. Napa nang kelihatan kita? Nyata ai kebaikan urang, nang meminjami kendaraan urang, nang ampun kendaraan urang, maulah kada takzim lawan ampunnya, maulah kada ijlal lawan ampunnya. Lawan ampunnya harus membesarkan, lawan ampunnya harus memuliakan. Amun sawat mengaku sorang nang patut dipuji, wah, harus supan, supan, supan. An yusna ilaih bisifatin, supan banar mun inya dipuji, bisifatin, dengan satu sifat kelebihan, laisat minhu, nah, yang bukan miliknya. Lalu saat dipuji-puji, dipuji, dipuji, dipuji tadi, fayazdadu bidzalika maqtan li nafsih, maka bertambah-tambahlah dengan sebab datangnya pujian tadi, dia memarahi akan nafsunya yang ingin minta dan merasa dapat dipuji. Mamainya ai nafsunya, awas nyawa merasa, awas nyawa merasa dapat pujian, awas nyawa merasa patut dipuji. Wastihqaran laha, dan direndahakannya nafsunya. Nyawa kada patut dapat pujian nitu nafsu ai. Nyawa kada pantas dapat pujian nitu. Semakin orang memuji, semakin dihantaknya nafsunya. Nah, barakat memuji berarti naik makamnya, naik derajatnya. Ini urang nang tahu jurus. Nah, nang kada tahu jurus, iya lalu mau dirinya himung, bertambah-tambah, gembira, senyum, senang, malah bucat. Ini aja tahu aja. Nah, ini nih. Nah. Wa nufuran anha, dan dia pun lari daripada membangga-banggakan dan membesar-besarkan diri dan nafsunya. Wa taqwa indahu ru'yatu ihsanillahi ilaih wa syuhudu fadlih. Dan bertambah-tambahlah dalam pandangan hatinya ketika dipuji tadi, melihati betapa Allah baik banget. Allahu Akbar. Pian beisi abah. Abah pian memang orang yang sangat menyayangi dan mencintai pian. Tapi cinta dan sayang di hati sidin kada kelihatan. Kemudian pada suatu hari sidin menukarakan tanah. Itu hak sidin. Dengan harga mahal, tanahnya luas, berhektar-hektar. Dan sidin pun menulis nama tanah itu atas nama kita. Ini pujian. Di balik pujian ada ihsan. Betapa terlihat kasih sayang si kuitan tadi. Buktinya, aku nang manukar tanah, tapi ngarannya ikam. Aku nang menolongi ikam sembahyang, aku nang menolongi ikam beribadat, tapi kuizinkan kau yang patut dipuji. Kau yang patut disanjung. Saat orang menyanjung kita, izin dari Allah Ta'ala. Allah mengizini kita memuji Rasulullah. Rasulullah tambah ma'rifah betapa Allah sangat menyayangi sidin. Harusnya Allah yang patut dipuji karena kasih sayang Allah diatasnamakan pujian itu kepada Rasulullah. Engkau, hai kekasihku, yang dipuji. Kau yang disanjung. Kuizini semua orang menyanjung dirimu. Rasulullah semakin melihat betapa sayang Allah. Sebelum tanah dibeli, sebelum atas nama ditulis, kasih sayang itu kada kelihatan. Setelah tanah dibeli atas nama kita, Allahu Akbar, cinta sayang kuitan pun kelihatan, terasa. Saat orang memuji kita, di situlah semakin orang makrifat melihat Allah begitu baikan dan sayang lawan dirinya. Dia semakin memeluk Allah. Dia semakin mencintai Allah. Allah semakin menyerahkan pujian kepada diri kita. Nyawa jar Tuhan nang patut dipuji. Kada, pian. Nyawa, nyawa nang sembahyang, nyawa nang beribadat. Kada, Tuhan ai. Pian nang menolongi, pian nang maulahakan. Kada, jar Tuhan, nyawa nang menggawi. Allahu Akbar. Tuhan sandarkan itu perbuatan kepada kita. Apa isi di dalamnya? Tiada lain selain mahabbah dan kasih sayang. Ya Allah, seapa gerang lagi kurangnya sayang Allah. Khalaqa wa nasaba ilaika. Allah nang maulah sembahyang, Allah katakan itu ulahan kita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tinggal kalimat ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wasyuhudu taqwa indahu ru'yatu syuhudi, bisa jua barisnya. Ru'yatu syuhudi atau langsung syuhudu ataf kepada ru'yatu. Wa syuhudu fadlih, kan, dan memandang anugerah. Di mana? Fi idharil mahasin alaih, dengan dijohirakan kebaikan itu diandak Tuhan, ujar Tuhan, andaknya kebaikan di awak kita, ampun kita, padahal itu ampun Allah. Maka saat orang memuji tadi, hah? Wah, hanyar aja lah situlah kelihatan maka bisi kendaraan hanyar, nang ampunnya di belakang. Ya aneh, dasarnya berusaha, berikhtiar nih. Yaitu dapatnya kendaraan Allah. Nang ampunnya memuji pulang lawan seorang, berarti dasar kasih sayang. Tanah sidin nang menukar, duit sidin nang mengeluarakan, tapi sertifikat namanya kita. Allahu Akbar. Wa hadza huwa syukru. Nah, waktu kita memandang anugerah Allah, waktu kita memandang kebaikan Allah, hadza huwa syukru. Nah, ini ngaran tahu dibalas budi. Ini tahu di kebaikan Allah. Nyawa di Tuhan nang sembahyang, kada, pian nang maulah. Nyawa nang berbuat baik, kada, pian nang menolongi. Ini hadza huwa syukur. Nah, ini nang la in syakartum la azidannakum. Alladzi bihi yanalu atau yunalu, yanalu al-mazida. Yang dengan sebab syukur yang di dalam hatinya tadi, yaitu memandang ini kebaikan Allah, berarti tahu dibalas budi. Tahu ngarannya. Nang ngaran urang nang baik tu Allah. Maka bihi, hanya dengan jalan itu, yaitu syukur, yanalul mazida. Nah, inya akan mendapat tambahan-tambahan yang sempurna. Ma'a salamatihi, ditambah lagi keberuntungan kedua, salamat pulang inya minas sukun ila tsana'il abid, daripada belukup dengan puji-pujian makhluk. Inya kada meherani pujian makhluk. Sudah ditambahi nikmat, kada tetipu pulang lawan pujian orang. Ni orang dasar hamba Allah yang hakiki. Nah, jelaslah. Jadi kita nih, nang mana rombongan maulid, nang mana mamukul terbang, pukul aja terbang. Jangan gancang. Yalah. Manatung manaduk nih. Ya Allah. Nang tukang syairnya, baca syairnya. Mufti Mekah, Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, kutub walinya, pernah ditanya tentang masalah terbang. Dijawab oleh beliau, hukum memukul terbang ketika memuji Nabi, hukumnya sunnah. Sudah, itu aja. Dan hadis, kalau bisa nikah itu disebarluaskan, diumumakan. Jangan behihinipan. Karena nikah behihinipan kada sah. Pengulu bediam, pengantin bediam. Babila sahnya nih ya? Kiau urang banyak. Kadada wadahnya di rumah, di masigit. Kadada di masigit, di lapangan. Cari wadah. Pukul terbang, tanda gembira. Nah. Magadir, oh iya. Magadir, oh iya. Artinya takdir nih. Magadir tuh takdir. Magadir. Nang bebungulan ni jua umpat jua benyanyi. Magadur. Itu lagu napa tuh? Lagu Arab. Cuk, cuk, bimbi, bimbiku dalam sarunai. Tacucuk takuridi, muhanya kaya panai. Nah, tu lagu Banjar. Gatung gatapung, pungsi nani-nani, anakku bauntung, mudahan jadi wani. Oh, sambil maayun nih. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah, Muhammadur Rasulullah. Gatung gatapung, pungsi nali-nali. Bini utuh, mudahan baranak wali. Nah, sambil maunggat nih. Ya Rasulullah. Penyanyi sidin sambil baunggatnya penyanyi. Gatapung, gatapung. Oh, sambil maunggat nih. Apung sinani-nani, niniku bauntung, mudahan baranak wali. Allahu. Itu lagu nangapa tuh? Kasidah bahapal ngarannya. Nah. Sangkalang, sangkaling pulang nah. Tampurung bulu-bulu, jangan tahalang, jangan tapaling. Tujuh lurung nang dahulu. Ya. Itu syair jar urang handak beranak. Minta banyu nih. Sangkalang, sangkaling, tampurung bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, tujuh lurung nang dahulu. Pantar dua kali lahir kakanak ngitu. Barakat la ilaha illallah ya Muhammadur Rasulullah. Ini makan lawan bini nyawa. Tahu di manakah hadisnya, kada tahu. Ada ya, enggak. Ajhalun nasi, manusia paling tambuk. Nang mana nih, hadang dulu lah. Ai asyadduhum jahlan, paling bungul. Jadi level paling tinggi tu bungul, di situ inya duduk. Duduk di dalam kebungulan yang paling bungul dan tambuk yang paling tambuk. Man taraka yaqina ma indah. Orang yang malapas keyakinan yang ada di dalam hatinya. Lidhanni ma indan nas. Mautamaakan sangka yang ada di dalam penilaian manusia. Manusia paling bungul, orang yang dipuji dan yang memuji urang itu karena sangka. Inya menyangka kita orang baik, inya menyangka kita orang soleh, dipujinya. Kita utamaakan sangka itu, kita kalahakan keyakinan diri kita bahwa kita orang jahat, orang yang seraba kurang, orang yang seraba banyak dosa. Yang tahu diri kita kan kita. Yang tahu kekurangan kita, kita. Kita lebih tahu tentang diri kita. Lalu ada orang memuji, datang ke wadah kita. Lalu kita timbul anu, teiihakan. Ya Rasulullah, urang madahkan kita hebat, kenapa kita kada ingat bahwa kita telah mahantak, menghina, menyalahakan diri kita? Kenapa jadi ampih? Timbul umpat jua memuji diri, sedangkan memuji diri, urang tadi memuji kita ni, nya nyangka banar ai kita baik, belum tentu jua kita baik lagi. Adapun nang kita gawi mahantak diri, menyalahakan diri, ini gawian nang baalasan. Kanapa jadi ampih manggawi nang baalasan, timbul mandangari pujian nang kada baalasan? Itu ajhalun nas. Manusia tambuk itu aja. Manusia tambuk tuh, Bang. Ai اليقين الذي عنده وهو علمه بعيوب نفسه وتقصيره مع ربه. Nang sudah inya yakini, yaitu inya tahu dengan aib dirinya dan kekurangan inya lawan menggawi perintah Tuhan. لظن ما عند الناس, inya malah maambil pujian yang didasari sangka yang dilakukan oleh manusia. أي لأجل الظن الذي عند الناس, yaitu inya maambil pujian yang pujian itu timbul أجل الظن, hanya karena sangka. عند الناس, dilakukan oleh manusia. وهو ظنهم صلاح حاله. Manusia mengira kita urang soleh, dipujinya kita, timbul kita maambil pujian nang itu. Ih, bujur, unda ni urang harat, unda hebat. Maka tadi hanyar mahantak diri, kenapa jadi ampih? Hah? Ikam misalnya kada bisa bahasa Inggris, tahu ikam ada urang mamuji ikam lihai bahasa Inggris, kada mungkin ikam tatipu, kada mungkin ikam mangaku-ngaku. Amun sawat jua mangaku-ngaku, dasar pambubungulnya manusia ya ding itu. Dasar kada bautak nih itu tuh urang itu. Bahasa Arab kada bisa, bisanya ayat Quran aja. والضحى. Bisa ikung, والليل إذا سجى. Bisa ikung pulang, ما ودعك ربك وما قلى. Jadi ja acil di higa nih bataksi. Hebatnya urang nih. Kan bungul kada? Dikira acil urang nih bisa bahasa Arab, dikira. Kan uang aja. Mana sidin baalasan? Nang bahasa Arab ini tahu pada bungul. Cuma hakun mendengari pujian acil. Lawas ka situ sekolah di pesantren ya. Kada acil ai, hanyar aja uma ih jar capat nih ikam belajar bisa Arab. ألم نشرح di situ. ألم تر كيف. Iya Tuhan. Ya Rasul, tahu ja seorang bungul, kenapa jadi bepadah bisa bahasa Arab itu sudah bepadah bisa tuh nah, seorang tahu diri seorang bungul, bepadah bisa tuh manusia paling bungul yaitu tuh. Munjun nih tiga lulusan pesantren kada, sekolah di pesantren kada suah jua. Hah? Bagarak pelampung di higa rumah Munjun. Maka ampun rumah tu ada anak bebinian bungas nih. Jadi supaya inya jatuh hati. والسماء والطارق. Itu nah pelampungnya tu bagarak tu nah. Tarik maksudnya. والسماء والطارق. Jadi jar nang tuan rumah, kan bisa lah bahasa Arab. Kan bungul ya soko tuan rumah ni lah. Jadi jar nang di tengah, ووهبنا له إسحاق. Jangan gancang, maksudnya bilanya gancang kena wawah. Jadi jangan ibarat banar dua apa nang ini nang mahantam ini jar, jadi jalan nomor tiga, ليس كمثله شيء. Kira-kira lais aku nang mahantam. Tahu kalau seorang bungul nih, ada nang memuji seorang bisa bahasa Arab, hakun. Seorang tahu diri seorang bungul dipuji urang bisa, sawat taambung, dasar manusia paling tambuk gitu. Kita ni kada bisi kebaikan, ada urang memuji kebaikan kita, maka kita akui dasar bungul kita ni, dasar tambuk. Han, jadi sidin ini melajari kita, manusia tu jar sidin memuji dengan sangka. Sedangkan kita kekurangan diri kita, kita tahu dengan yakin. Jangan dilapas keyakinan hanya karena dhon, untuk Allah usul fikih. Ya lah? Ya lah? Nah, yakin tadi baudu, cuma ragu, bakantut kah kada. Ambil yakin minta Allah, yakin baudu, tapi ragu, bakantut kah kada kah. Ambil yakin. Sembahyang. Yakin bakantut, cuma ragu, baudu kah sudah? Balum. Nah, ambil yakin, berarti baudu pulang biasa. Kaitu hukum usul fikih. Asa ragu-ragu kaduduanya jar. Bakantut ragu-ragu, baudu ragu-ragu, baudu ai pintar ai. Mun sama tia ragu-ragu jua. Usul fikih, nah, yakin tadi sembahyang, ya kalo, yakin sembahyang. Cuma ragu-ragu, baudu kah kada? Nah, bahasa am. Nya syaratnya ragu. Syarat sembahyang tu kan baudu, baudunya ragu-ragu, baudu. Yakin batutui. Cuma ragu, sudah kah mandi balum? Mandi, sebelum mandi tutui supaya yakin. Jadi kada perlu diulah bingung masalah tu, kada ulah perlu bingung. Rapat besar mempermasalahkan sebigi hintalu. Diranjah mobil nih ayam, ayam bini, lalu ada di parutnya hintalu. Ya lah. Nah, jar sikung halal. Kanapa? Sudah jadi hintalu, karas nih. Jar sikung haram, ayamnya kada disembelih. Bahual bakarasan, sikung marakan halal, sikung mangharam. Hah, datang kai itu haja mambawa hintalu itik, nah. Baik nang ini kam makan jar sidin daripada nitu. Bahualnya iya. Jangan bahual itu aja tah. Nah, ini jadi ini nasihat nang urang katuju dipuji. Jadi cara memberantasnya jangan merasa pantas dipuji dan jangan merasa ada alasan untuk becari pujian tu, kadada, kadada alasan. Ayo cari alasan apa nang patut kita mencari pujian, kadada, kita kada bisi kebaikan. Jadi bila bini tu memuji laki, laki harus bisa kumpu. Nah, bila laki pulang memuji bini, bini harus bisa kumpu. Jangan kena tersalah. Jadi jar nang bini, pian ni pang sudah segala-galanya. Oh, kono hidung, hanyar aja katahu. Segala-galanya jahat, jar nang bini. Ha. Kira laki tadi dapat pujian, soalnya segala-galanya jahat. Jadi jar nang laki pulang, ikam ni masya Allah, pina manguning bahini. Ulun bapupur pang, ulun ba-make up pang, gigi pintar ai. Puji memuji itu kada dilarang selama kada bermasalah. Nah. Insya Allah Sabtu akan datang kita program bahwasanya Isya di sini nang komat itu dilambati dikit. Maksudku melambati ialah dudiakan dari masigit sedikit, misalnya dua rakaat kah di masigit atau tiga rakaat di masigit. Maksud aku tu supaya nang datang terlambat kawanya masuk tetap ke dalam sini, dalam artian utaknya masih berpikir di belakang ni balum sembahyang Isya itu. Jadi kada tapadasak nang mendatangi ke sini nah. Santai aja. Lawan amun aku ada isyarat sebelum Isya kena mulai jam berapakah aku handak membaca Burdah, itu aja tah. Jadi jam 7 misalnya membaca Burdah, setengah 8 tuntung. Setumat paling semenit baca Burdah tuh. Bah Burdah kan tuntung. Bujur kalo? Apa kulihat datangan kan banyak jua sudah. Ya lah. Jadi baik baca Burdah. Nah, jadi tiap malam Sabtu baca Burdah. Nah, cuma Isya belambat dikit. Tapi kada malam Sabtu ni kada beburdah kada. Balum aja, hadangi aja dulu. Tenang, santai. Yang sabar ya, Bos. Santai aja. Nah. Santai kita baca amin tadzakuri jirami min salami mazata man syarami muqlatin bidami. Kaya itu aja bacaannya, kada usah nang pina balalagu banar. Jangan aku jua nang uyuh. Karena memuji Rasulullah itu berharap satu harapan, semoga hati ini merasa Rasulullah itu ada di hadapan. Itu aja. Semoga rasa di hati kalau Rasulullahnya itu sudah nyata selalu hadir. Rasulullahnya itu selalu ada, pasti. Kita kada melihat. Nah, melihat kada sudah, merasa barang. Merasa barang lagi, merasa sidin ada dan hadir. Dengan cara apa? Paling kada burdah. Rencana nih, bebila jar guru jar. Koyonya aja dong dulu, sabar ya bos ya, sabar. Insya Allah ya aja. Kita santai aja. Nah, kada tuntung minggu dudi sambung. Ya Allah, model kaya anu jua, bekeridit. سريت من حرام ليلا إلى حرام كما سار البدر في دهش من الظلام وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك أبدا ترام وقدمتك جميع. Terus dia baca burdahnya. Santai aja. Ajan urang santai. Karena kadang-kadang kasihan jua urang ajan kita komat. Penduduhulunya sembahyang malam Sabtu di sini. Urang hanyar Allahu Akbar. Sini dah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Oh, Allahu Akbar. Rakaat keempat urang hanyar hayya alal falah. Datang nang jamaah nah, sudah kabisa jar. Dikira nang mun betakun syukur, sudah jar nang kawan ni kan. Oh, balum saku lagi jar. Ha, jadi biar dilebiakan dulu. Nah, jadi kemudian parkiran pun kawa ke dalam, ke dalam, ke dalam tuh di sekolahan kawa ditambahi munnya ada. Terus di situ ada kena munnya ada duitnya handak meningkat. Parkiran 10 tingkat. Babila guru jar. Ini kan sama ja Abu Nawas, aku handak tarabang, itu aja. Babila mahadang kahandak urang ai. Pokoknya aku handak tarabang. Tapi sidin sadar kahandak sidin kada memberi bakas. Nah, itu nang pertama lah, nang anu tah. Nang kedua, barang-barang pian, HP-HP, apa-apa tu nah dijaga, terutama di warung-warung lah. Bila ada nang pina gapit, menggapit, nah patut tu dicurigai. Mun kada maling, homo. Gapit, gapit. Gisang, gisang. Kada maling, homo. Kasian, kada apa-apa pang. Aku indah melihat ikam maungut tu nah. Jangan. Sebenarnya kehilangan HP itu kada harus maungut, cuma ikam maungut. Nah, supaya jangan maungut, paksa ai dulu jangan hilang HP. Level urang itu pang. Nya ada jua nang biar hilang tapi kada maungut. Kenapa? Ampun kawan. Inya karena taakui tadi pang lalu sedih. Jakanya sadar ampun urang, kada apa-apa. Nya taakui, jaka sadar ampun urang, kada besesedihan nah. Nah, cuman nih level urang ini jangan hilang dulu. Karena bilanya hilang sedih. Nah, supaya jangan hilang itu tuh. Jangan membayari wadai anu handak HP. Jangan, jangan. Diperhatikan di anu. Lawan nang rekaman-rekaman tuh nah, jangan langsung mendusur bulik, timbul beganaan rekaman. Ya, baandakan HP. Insya Allah munnya petugas nang melihat dan mendapatakan anu ja, taumumakan aja. Ini nang tadi pang antara maling lawan homo tadi. Ya Allah. Kan kasihan jua. Kenapakah jadi kasihan handak bacari HP? Ada jua nah handak mikirakan kendaraan urang dipikirakan. Kendaraan urang dipikirakan. Buat nukar. Nukar ada ja wahini kredit ya kalo. Mikirakan kada tuntung-tuntung. Mahaya bisi kendaraan. Guguling ditunggang. Lah, lawannya mudah-mudahan kawa kita jangan behutang-hutang. Dan jangan menuntut ilmu menuntut, tapi jangan behutang-hutang bujur tu. Kaya apakah sakitnya hidup, jangan behutang. Kalau kawa kita nang mehutangi urang. Kalau kawa, mun kada kawa jua, jangan behutang. Bisa. Kada beduit guru ai jar. Kada apa-apa. Sedih kada beduit lebih sedih bayar hutang. Bujuran aja. Aku kada berdusta. Tapi dunia menggoda, senyumnya mematikan. Walaupun sidin dunia ini nini tuha yang bedandan. Umur nininya itu udah ribuan tahun. Dunia ini umurnya sudah ribuan tahun, tapi pakai selawar lepis, begincu, oh, make up, alis kaning, loksado, sarabanya operasi, hidung operasi, burit operasi. Brrrt, jadi gitu. Brrrt, ya. Salah pasang. Handak membagusi nih lawan bibir, ambil ai daging di burit. Burit kan bakantuk, brrrt, gitu. Brrrt, gitu. Ya, salah pasang, tapasang di bibir, brrrt, ya, tetap. Hati jua. Nang kanyul ni kan burit, daging burit nih, andak di pipi sini, rupanya parak burit situ kalo, emprrrt, gitu aja. Kan kada bagus jua. Ada kisah lah, dokter maoperasi anu gigi peler urang, maandak, baandak bahapal ja pang jua, begaduhan anjing, makannya oleh anjing, gigi peler nyamannya anjing. Betanggung jawab dokter nih, oh mana ngaran inya mahaga, tapi sudah ditaguk anjing. Tatak ai gigi peler anjing. Nang ini lagi siap dioperasi. Pasang ai gigi peler anjing tadi. Ka anu nih, ka pasien. Sudah tuntung sadar, sehat, setahun terdapat pulang lawan nang pasien. Kiapa, ya dokter, adakah anu perubahan atau kada nyaman? Alhamdulillah, nyaman ulun bakamih wahini. Pokoknya lain pada biasa, nyaman, kada kaya garing. Cuma sebuting, bila bakamih nggak baangkat batis. Gigi peler anjing. Nah, itu tak lagi kah? Nah, mang? Nah, nah. Bila bakamih nggak maangkat batis, itu ja pang kelainannya, cuma mendusur ja pang bakamih. Ih, kada. Allah, Allah. Isuk munnya hujan, insya Allah seluruhnya hujan barataan. Pokoknya isuk amun hujan seluruhnya. Mun kada luruh bintara kada hujan ngarannya. Aduh. Insya Allah, aku niat sebutingnya handak baca Burdah itu, merasakan Rasulullah itu ada, itu aja. Dan mudahan yang kedua, aku bila sudah merasakan Rasulullah itu ada, itu kuanggap nikmat paling konyol. Kalah amas permata, munnya ada kuambil jua pang. Cuma itu sudah nikmat paling konyol. hudur, datangnya Rasulullah yang kita merasa. Nya merasa ini nang penting. Kalau datang sidin pasti, kalau hadir pasti, cuma merasa. Nah, supaya merasa ada baca-bacaan, ya maulid, ya burdah, ya dalail, dan lain sebagainya. Ke situ aja dulu lah, minta ampun, minta ridha. Mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa dan kesalahan kita. Amin ya rabbal alamin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله.